Pi kam lo klem pon ke ha. Oh. Ne dai ne ke hem si do. Ne do bik bik ong si phone nang call. Malo nangthan ke. Chingki ke hode ne ke. Anu ke pek beng chingki ke ne ke. Nang do tangkok lo bonte. Kona si banghini bangthom le chingki la. Seta seta. Ahok ti pachor ere ho. Ne ke banghini bangthom pu family ne ke. Inut vet si chingki ket ji ne ke ho. Chinilo. Ne lahai nangphan thangta nangmatha thelo, thangta ne nangpupelo. Nang a condition ke nang nephan nangchethanlo. Ne nangphan nangpupe tangdetlo mati ante nang kopisi ke olai re nang la. Deh. Basong. Ah, Basong. Nasi dolo ho. Kopilo pai, ya chak bak kacheterek te nangkehang. Chak bak kacheterek lo te nangkehang. Konatsi kedamjui ma pulo. Ne lo ne ta kejuilo. Risomar nang bote. Pipi akam he klem ma kedam ma pulo la nang. Keklem mane ne non hala aphek asap so beda chepangrum dam la. Asap pen ta. Ne le pusi dore lo phone chingki le he. Alom so ne ta risomar mati pai. Kopilo ho, alam matha lo ho, kangni pora ave ma ho. Chiri dam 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 lo, nahi dam ma nang lo. Pen ne inghoi ta hini hini nai. La ingni rong mati ho. Chalo na ta mele. La inghoi nangni po. Ane le. Pachirop, pachirop si su ta. O pai. Ne si alam he. Ne ke okorjang chingki ke chingkilo sitame okorjang kali te pai. Lagi bo, hemepi. Okorjang kali hemepi. Hemepi seta tangka dopik. Kopi mane kehang, kopi mane kepu lake arjupiklo ne lam te arjupiklo. Arjupik seta. Kopi mati pe ho, nangtum chingki sai ke, kopi alam lo ho ne ik ke. Jo, ne ik alam kami nangthanlo. Pine lo tini ho. Hemepi do. Mane nephan ne nangdokpik ne ajat le hang seta chok. Ajat le hang nangpi la phone dan ne. Phan nangpilo mati bang ho. Jo. Okorjang ne maso nangpi thaki pai ha. Lake jo hemepi si nephan nangpi jo. Hemepi lo. Jogi boni di. Achor dolang ma, avelo ma, cholo nelitum ke nangchinidundedet ke ho. Avelo ta ho, achor avelo ta ho. Thi alo ta ho. Lasi ne ke okorjang dai ne chingki bom do he, seta laphan mai cancel phit pun ke. La hemepi abang si chingki rong pu pujalo. Konat ma tangka kedo nangji mati pai. Kali bha nangji. La ke la lo. Tangka do nangji ta hemepi le kosonsi chevanpo. Nang ke risomar hapu ke hemepi kosonsi vanpo lapu le. Ne ke hemepi nangkroi thekthe. Risomar de risomar lo, okorjang de okorjang lo, okorjang somar he che-en nangji, chevan nangji bo. Kopilo hemepi le. Hemepi be risomar ke nate ke arta ta chemelai lepo, ke kachingki kachethan ta. Cheton te lo ladak ke melai lelo. Hemepi van nangne ladak ke ne upai ave kroi thekthe hemepi lo ke. Nangli ke hemepi si kachingki pu ha-i, koson lo, aphrang kachingki arloso ke aning oilak pu bo. Hemepi seta, okorjang seta choklo tini, non malom ke, konat ma tangka ke kedo aling, konat ma iphan nangkanghon aling si ne ke kachiripo pulo tini. Hala aphrang arloso aphan ke lake ne than aling thanpo. Hala ke okorjang lang he. Seta ne abang ke hemepi ta chok pujalo ni, ne jo la phone dan nephan nangnampilo. Anke non ne bike ta kar-i so kali, anke bike ta nangnampiji. Pujalo nephan nangchak. Anke lason pote mesen alam lo mati ni. Itum ta ko-an pen ne bike ne ta kar-i. Anke mo bike nangnampi tanglo pote ko-an ne ning karongji. Lasi ne ke hemepi ta choklo pulo ni ne ke. Ne ke upai ave. Hemepi van lok pai hoi ke ne ke nangkroidun thekthe. Risomar nang mati nang-ik ta. Thanbak kesar heng kesar meng an bak kali. Ne hemepi van lok tha. Melai le. Mo isi alam ne mun pinang pakleng mo nak, ne mun pinang sarpi mo nak pute. Choklo chepai ho. Chelo ne chimi line le ne ke. Bike kar-i ta ho, bike pa na. Bike non gari non aya non seta bang ri pithek tahai po mini seta upai ave bang ke hala. Non lom ke. Kedo rapri ave hi bang kachiri tahai po ne kroi thekthe. Nang nangchedon unde ta ho, nangvanri ta ho, pu alam ke lake ne kroikre pai. Athema dak ke ne si sopinso bo. Ne pule bejalo pusta dak ke ne si sopinso lo, ne si nening hangling lo lake. Ape ri ta ne si ripiji, kecho kejun ta ne si ripiji bonte. Kopilo nang, nephan ke kam khidun ri nangji. Nang pule avedet seta, nang novel lo, vai pita ne ke nangphan si nangchokha ave lata. Milai le bo, milai le, milai le, bang ta ave ke upai ave nang kroi thekthe. Upai ne ik aning kethilo. Nang pule kethakdun ke. Pathiling pathi nang ne pasang ne ke kroi thekthe. Ik aning kethilo. Nang kroidundedet si. Ne ke kroi thekthelo sang ne ke. Na e bang ning ha le van ta ne ke kroi thekthe ma si hemepi pule. Mo sarpi buri ason van lak pute pulo. Kroidun ma chepa. Ne ke choton dorde, chakha dorde, hemepi ke mo hemepi akreng. Sarpi ason van lak pute ke pulo. Ne nang kroi thekthe sang upai ave ne ke ho. Pe hi yo. Bang bai ta kenam pi patang det ta. Laso vai song ta, nephan tu manang patherak me, me di pon. Ning jang kerap me mera do. Nang kopi si kaningje merlo ma tini. Lo jala ne hem oso chethan chopare no si. Oh, kopi alam ma nang than tha alam akrok nang lang ne pin lang ho. Ne hem avai song he o, ai hemepi si kevan re ji pule mati ma si milai le, milai le. Kona hemepi lo ma tini. Ne ke alam akrok nang long unde pin lang ho, nang than tha ne than. A oso ning hang ale bi van tha van pru. I ning hangdunde. Ne ke chedon ne the kroi thekthe. Upai ave ba ning hang aling puke. Koma hemepi pu ha ning kevanji pu. Kona pen lo, so avai song ta, ning hang athai ong ta. Chinine lo oi. Kona pen nang vanji ne, nephan la an lam nangthan plir de ke hemepi si vanji ta ho. Ahem ari ta sap sumu choni rokom. Anke gari haihui de ke nampi jaji ta ho. Tu seta ne ke kroi thekthe ho. Upai ave hemepi pu haihui le. Chok ni hemepi seta asap aso barokom. Asap aso ta ho. Lason lo bo asap aso si gari haihui ta kachechak nang de le. Kita hemepi pute ketheklong de lang mati ke sarpi heng ne. Kopilo ne mate chin nang tok pang ne kopilo ne. Chok ni la hemepi le van seta. Hem ari mesen pute gari ta nangtum ta chethap longpo puke. Chethap ke chethap longpo seta. Upai avelo ne ke kroi thekthe. Chilon le, chilon le pile. A oso phai lapu ke kini nang ta ne pathe pong chok chilo nang ta na pu nangthan un rong ke hingno lo. Ne ke kechethan the si mo pen da ning jangji ong lo. Ne ke upai ave o ne ke hemepi lo ne ke kroi thekthe ne ke upai si ave ho ne ke. Nangthan tha be nang than ke. Bai ni nang ta ningje do athai ong re ri no dang aning chedo aning chehang aling non hai ke ningje do nang ne do nang ta. Wah, ni cholo an an men melang ma. Men melang ke ijo. Bukan ta hem akam parek parok klem bom ma abang. Tum tong. Ang tu na derong ong le, ne ke dam nangji ho. Amen sarada to. Kopi aphan si kitunpo? Hem pen ohi ok si tun ni pu. Oh, ni ohi ok dolang ma chenam ta? Dolang. Te ne hala nanglining aphan pon pichom na ho. Saba nang bor jom tha. Mo nang bor dun chok ko. Chok chok ni. Mo nang bor jom. Pamen sarang ni den te. Oi, oi, oi. Nya nang chir ong lo. O Vaisong, Vaisong. Hong nang bor tha non ma. Pilo ho. Hong hang reke. Pini alam do ma? Kam do si kevang lo. Nang mane hemepi pen si kechingki ba? Kopusi nang kechingki hai lo. La nephan, la nangkhi, nekhi nedan nangcho-et si non hemepi pen chingkilo bo sala, tirupi. Komat la nangphan nangthan ke? Ne hemepi pen chingkipo, komatsi nangphan nangthanlo? Lapu kali li kelang lang lam pensi nang non dak nangkangplong ma. Neke lahai ke chingki ke. Nang pen chingkitanglo te neke chingkitanglo. Kopusi nang dak nangkangplong hai lang mati. Mane nangphan nangthan amonit dak ne long mane. La itum aphan nangpachibhongji aphan bo la. Nangphan komatsi nangthan ma dak ne long mane. Ane nang ne long nangplong o. Nang chingki ke pu ha? Hala nangphan phone nangpi komatlo? Nephan la-an nangpachobei neke sala. Ho. Ho sala. Holo bo, nangtum pinso atum pu lapu-an pen ma. La tangka maha do-o arloso lo pute, nangtum hemepi chinine, ajat chinine, nangtum la pinso lo pulote la arloso aphan la hemepi he ajat aphan ta chinine de nangtum do-enpo pu ya lo bo sala la okorjang aphan lo pute. Kaita la cancer lo, la akhi anda avedet pulo, hala hemepi kelong thek seri mati. Laso pulo bo sala nangtum. La-an nangvi nangne nephan, la-an nangchongthui nangne ke. Aphrang pen ta do pu nangchethan nangke, hemepi pen ne chingki pu nangke, sala. Neke chingki longle. Komatsi nangphan nangthan ma? Nangphan nangthan abang dosi neke abang lo. Nangthan the puson ne vangji ma. Ne ta inut hemepi pen ne ta chingki kelo. Nang pen chingki tangvet ke. Nang nephan la-an nang ardep pangre nangne mati. Hemepi pen chingki si neke abang lo. Hemepi gari nangnamji pute, nangnampi pute. Komat matsi nangphan lahai alam nangkethanlo, nephan nangthan tha to. Arjulong si neke abang lo. Puson ne vangji pu he ladak ho. Ne hem dukdetlo, ma nang la-an nanglang selet nangne, la-an nanglang ret nangne mati. Oh. Laso keduk apotlo bo hala hemepi aphan chingki thek ser ke. Nang ardep, duk, nang ardep. Duk o pulote hemepi aphan chingki kelo. Nang ardep, ne, nephan so nephan nangchongthui nangnelo. Hala hemepi aphan ta nephan so nangchongthui pute pulo. Hala hemepi aphan ta akhi si chotchotji pu he nang kamatha. Akhi cho-et po tur chor po pu ya lo bo. Ne cholongle ti ne ekdom sika si pula ne cholongle jo. Hala hemepi aphan nang kecho, akhi choji pusi nang hemepi pen chingki lo mati. Hala gari nangnampi, phone nangnampi ke hemepi kali ma hala. Ta nang ne ardep ke nang ardep kang ne de nai pulo. Alam akrok nangpalong-et le vang ra, nephan lam sam pen nangthan nai pulo. Alam akrok long-et si neke vang lo non. Lasi nangphan nangkardep longpop lo. Nangning chematha no. Neke chokche apotlo pu nangning chematha no. Nephan la-an ke nang nanglang plot ke. Nangklem tekang nangne daji pulo. Lam sam lam dok pen ne chingki chethan nai pulo. Ne ta lam arjulongle lahai ining bar-ui alam arjulongle pute ne la-an ke nangphan nangvi tekang kedet di pulo. Kechedan sai lo. Ne la nangsopo aphan he ni. Ardep prapra lo neke. Ardep nangpo lason ke, chethek lo nangpo pini ke. Pini an ke kechinilo bo. Langtha, la-an okorjang keme, ansi laphan abang ke. Cancer si ako konane hemepi achongkreng si vanlok po ta ha. Chingki ke mati pa. Nang lang ke. Ne chingki ke ke nangtum aphan komatlo nangthan ke. Nangthan abang dolo, nangthan abang do he nangphan nangpu longlok lo bo. Non la ta chethek lo nangpo la ta arjulong nanglong vang lo bo. Vang ke vang, sitame nephan lam sam pen itum chingki sarni, non ke nephan nangtum nardep kang tep tep det ke. Chelon ta chelon le, lapu ke resomar, hapu ke hemepi kechongkreng lak la ne, mante chenang tak pang la ne, kopi la ne, ansi hemepi si vanlok po ta. Nephan nangkechong, nephan nangkechongthui asonthot si hemepi nangkechongthuiji pulo ni la. Kalang tahai po. Nanglang tekang ret. Bang a hem asap so muchot tahai po. Kita lason lang nangne mati. Nephan kopisi nangvi ma lason apotlo, lasi ne kardep tekang lo. Theklong lo, pakalo mun hai, pakalo. Nang ekdom dabi tekang lo, mesen lo, choklo. Masi konane hemepi si kevanlokji pu nephan nangchethan ne mati. Neke nangkekroi pita nang lang oi. Ne ta arjulongpo mane ning ke-oi lo ni amane ta vang ma. Akecheng ardep prapra lo ne ta. Ning lason nangpo, pakalo mun hai. Nang dabi kanglo mesen lo oi, choklo pakalo, ne chedabi thekthe la nang dabi kanglo, pakalo oi. Masi konane hemepi tang ho. Ansi laphan si aning kehang dong ke gari kenam ta ho, kopi pilo ne kenampi tang ho. Eta ekene lalo si tangka heihui ta kachohang tang ho pu. Bang ke hem asap so muchot. Lason tahai pu mene ta hala ke hemepi thulang bon ke pu ke resomar na si kechelon ai pu ma chelon le mati. Neke neke lake kroding tongte. Lalo te mane, kroidun nangne ni la. Nang ke arta ta kechemilai ta na la hapu ke bang ke sarpi he ne pine pu ke resomar ring do-o lang. Arta masi avepin lang lake arta ma ave ke hala pu ke hemepi thulang. Asomar abang ko-an nang ke do ni. Mate aso amu ne aso osa ne ma chinipo mati. Tangka ajoine lo tini, nangli riso po ta. Kalang lo, kalang lo. Tangka chodun longji mene pulo. Chodun-et lo ne pini ke nephan nangthan hai he. Non la phone non apor hodang si nephan ta lo. Tangka nanghangpiklo neli ta pipiklo. Ante choklo bon te, ante kopisi aha ahi kaprek kaprek chingkidun nanglang mati di. Ano nephan bai na chongthuilo la. Na chongthuilo ne, kra thekthe mon ha ne ke nang abang ke dak nanglevek nangpo. Hasi ne ning nangchengsamdunpiklo oi mon ha ne ke nang si ne, molang ke ne hem ne arbung ne arphe ke nang si nangcheraivek nangpo. Ne ke nangphan si ne ke dompo ma lo oi nangchakha pemelo. Nele nangcherai ta ne ba hemepi vante te pusi ne nangcherai la mati ne. Hemepi lo ke dak ne arbung ne arphe nangpalun ma nangpalun longle te mon ha ne ke opai ve kroi masi kroikre ho. Nang matha nangne. Ba hemepi along dodun kok te pulo mani. Hemepi alam ete lapu ke hemepo pu he yo. Hemepo kali ta ba hala gari nampiji pu. Gari le nam, aja le nam ta ne ke kroi ke ne ke voi lapu dak ke nangpalun ma nangpalun longlelo. O paisa vele he nang bang dak nanglevek nangpo. Ne ke lang velo. Chenam ta ne nangphan nangchingki longle lang nang ke pot pilo ne u. Chenam ne ta. Hani. Ne ke tisopi. Tisopi ha. Oh, ante ne ok lo nang ke nanglevek nangpo. Nang ke ne ok lo mon ha ne ning nangchengsampiklo oi. Molang ke nang non vanglo nang ne la ne sopo aphan nang chedabi tekanglo. Ne ke ne ning sampik anlo. Nang nangthan, kene nangthanpi tekanglo, nangparepi tekanglo. Ne ning sampik anlo oi mon hai. Nang ke dak he nangle nangpo, nangdo nangpo oi, dak si vang nangpo. Ne ke nangphan si nangchakha velo. To ne mo chingki thubom ante ne ta hem chedampo. Oi, ne ke jo lapu bang arong ke joi dampo ma ne ke nahi vang lang ho. Choklo, ne ke jo thangta sa suta bunai longle ante sa chonghong pinu. Nangnelo, nangnelo ne. Sa jong rap rap mo men tu ne jun na ho ne, mo men tu ne ako vang thupo de. O ne ne bang nangpho ke de ne pu bang arong dam masi ne tha nangsik pi longle detlo. Nangnelo. Vang tu de, vang bom tu de ho. Vang masi ho. Cholo pa na tinggal dak. Pu henlo jo. Abin ke dolo. Cholo te pinang ente. Jo arni si te nang ache arloso ke vang pusi nangphan nangkheng kang top top det pusi ne oso na ne yo ma pulo. Na jo thap re ti pi lahai lang. Bang nangthan thap alam lo lahai, thangbak bereng eso dun thaplo ne. Bang arjulong pot si nangphan ta bang nangkangplong lo. Bang than the asonte bang vedetji pulo. Arjulong lok si nangphan. Arni si pen ta la. Nepei ta ekdom nephan si. Areng nangpasoji aphan ekdom chedon nunde pin alam ta pumat ke. Kene ke nereng sudun dak ametlo. Kalilo. Nang methang methang si amo vang ke arloso teme si chingki thatha chingki pru pru. Ne ke nangkeklodun ta na lang bon. Ne hang pen kali te ne ke. O paisa ave ako ne ke sik sikdun dei ke. Methang pachiklem na. Kali mati tipi. Vanglo, vanglo. Alam chethan nanglang. Nepei na pen chingki nang, nang ke vanglo. Direct ne cheng nang pajai phit lapu ke kali mati. Kalang, kalang lo. Vang ra lam sam lam dok. Nang chingki nang chethan nangji pulo. Direct ke nang om nang ardet nangji pulo. Hala ke vang abang ta vang pimi nangji pulo. Arloso ta hai vi karukom le. Hai lo, hai mane bang ke aron mesi ke hai mati o. Bang e. La ta ek nombor jo. Bang ke aron mesi ke hai lo, bang ta. Nangphan nangthan nangpare te kang nangthan jot ta chingki ta pe dia nangpo. Ne neng akleng ta thek longle rukom. Ya nongle jok ta bi ne ne vet suhut. Ne ta non phutanglo phutanglo. Non thi bang lason ta bul ke mari bang ne ta. Klem phledet po. Pai. Tipi, lasi ne chingki kep ke un-e he, hala hemepi aphan ta chingki detlo. Ne alang pen akhi ta cholo, nephan phone ta nangnam pilo. Sa non ne phrang evangji lang ta nephan bai ta nangnam pithu lang. Pujalo, amatsi ne ta hemepi aphan ta chingki det, lapu hala korjang aphan ta chingki det. Pu amatsi ne ta non amang e phosetlo po. Non aphi ke ne ta son choklem klelo. Lapen jok atum sitame lason pinso mar ta double mari nangne, lapen akhi kedekok arloso aphan pusitame double ke lake mari nangnelo. Neli non ne phosetlo. Lasi ne ta pini pen keklem klelo lason ke. Chingki tha, chingki tha, non bang ke ba bang koi ba chingki tha. Hemepi ta chingki tha, sarpi buri ta chingki tha. Mesenlo. Chokpik po he. Nang manthe vek po nai non risomar ajivon pile. Hemepi kachingki ta, hemepi si chevan ta ha pu. Ha nangjirpo atum ke, nang ingnek choi chude ke. Ba ha nangjirpo atum ke bang ekdom ukorjang akeme keme si bang achevan ringti po. La ajirpo bang ke hemepi vanlo. Amung ne jirpo ke, Vaisong ke hemepi vanlok pule ko pu. Bang nangpachethan aphan he. Choklo Vaisong, nang ta nini alam le arju. Arju masi tung kelo ne ha, ning hang ning paklem na. La nini nangthan alam si kemelo. Kalang lo, kalang lo, kalang lo. Lale vannoi, lale nang ta ahok le chingki peme non, chethan peme non. Mo nini pen netum ta dam nangji pute netum dampo. Chethan dampo hadak. Choklo, choklo. Lasi nini alam le nang ta en bian non. Lason kaprek alam ke en nang. Non atum aphan nangchethanlo mati ne. Lason klemtanglo, klemtanglo. Non ne prang evangji lang abang ke. Lason risomar atum ke hemepi chingki tang ho. Lapen ne ta bulo mari tang ho labang ke ne ta klemklelo. Non ne phosetlo po. Non ne prang evangji lang abang ke ne ta klemklelo pai. Tipi. Oi, klem nangnelo. Klem nangnelo, lapu ong ke matha me ong ke choklo. Lasi. Kali, risomar ne. Akhi ada dokok po nangbai bompo. Laso alam lo, mane risomar ne kon mati ne ta. Than bompo nangthan. Alam abang ke ne ta inutvet mati, inutvet alam si ke okorjang nangvanpi asonte pu. Choklo pai ne. Ke nang ke hemepi ke vanji ta ho pai pulo. Ne ning oilak lo ne ta. Lalo ne. Lasi ne ke upai re. La, non ne. Vaisong aphan ta thanlo. Nini alam le arjunoi pusi pulo. Lasi nini alam le arju peme non. Nini pen netum dam nangji seta dampo. Pusi ne Vaisong aphan ta pulo. Oh, lason lasi Vaisong ta nangkroilo po. Vaisong ta kroilo po ne ta hem damthupo ne. Mo ajat alam ta mo chethanthu na. Damlo ho de ne ta. Oi, oi, oi. Ne ta kam dolang ho, kam chiklem na la.